Henri Chéreau était dingue. Il empestait pire qu'un chacal, il était tellement sale. Il puait de la gueule encore pire qu'une meule. Il sentait l'oignon, le fromage et l'ail. Tout son corps exudait la pestilence, accouplée à sa démence de psychopathe alcoolique, névrosé et neurasthénique. Il voyait de l'uranium, du césium, du plutonium à chaque coin de rue, jusque sur mes lèvres. Je passais de longs moments planté devant le miroir à l'adjuré qui n'avait pas de jaune, couleur d'après ce pauvre hurluberlu de la radioactivité. Il était aussi hyper feignant, autant qu'une couleuvre. Il nourrissait sa femme et ses enfants en taxant sa pauvre maman, ou sa cadette dans son superbe pavillon, en allant hurler au service social. Il ne se levait jamais avant midi, partait soi-disant travailler vers les 16 heures, rentrait par le dernier bus ou en taxi absolument ivre-mort. Il hurlait à la mort que notre extrême précarité était de la faute des affreux capitalistes. Eux au moins se lèvent le matin pour aller au turban. Le poisson nous était interdit, ainsi que les fruits de mer. Il avait la hantise du crabe et du homard, de tous les produits japonais, à cause d'Hiroshima et Nagasaki, des tomates espagnoles, des pommes de Chinon. Par contre, il avalait du côte du Rhône, malgré toutes les centrales le long du majestueux fleuve. Il frappait ma pauvre maman, devenue éthylique, pire qu'un peu de chingboul. J'avais 10 ans, je n'étais plus un insouciant môme, simplement un gnome. Je m'occupais de la maison, il en était incapable. Portant mon cartable, je rentrais de la primaire la peur au ventre. Terminé la grammaire, la géométrie et l'histoire. J'étais le fils des arsouilles, il fallait que je me débrouille, il fallait que je me dépouille. Il y avait une bouteille de gros rouge éclatée dans le hall. Les voisins faisaient la fine bouche. Maman, tellement martyrisée, mourut d'une hémorragie seule dans l'appartement. Il répandit sa vindicte sur tous et toutes. Il ne comprit jamais qu'il était le seul responsable. Il ne pouvait m'élever, pauvre destiné. Je fus placé contre mon gré chez son horrible sœur. Ma frangine partit à la DAS. Il n'y eut pas de casse. Tout fut réglé au quart de poil, comme à coup de voile. Il finit sa longue existence traînant de bar en bar comme une mauvaise pieuvre. Il toucha sa pension. Il y eut une trêve. Il fit bonne œuvre, me donnant quelque argent. Il n'y eut pas de cabale, il ne retrouva pas de cagole. Il ne voulut se pendre, il préférait s'étendre, se prélasser avec ses puces. Je lui dis le fond de ma pensée. Il passa pour la victime et moi le maudit intime. Il me fit passer pour un menteur aux yeux d'un tas de croûtes. Je ne pardonnerai jamais à la malchance d'avoir placé ce grognet, mon très cher beau-père, sur la route de mon enfance. Je vous passe le sida qui le rendait encore plus fada. La vache folle, le faisant sembler un troll. Sans parler de la grippe aviaire, il lui préférait une catastrophe ferroviaire. Ce maudit taré. Il ne savait, ce pauvre type, que se plaindre, gueuler et picoler. Vêtu de crasseuse et malodorante nippe, exhalant des effluves de charogne, avec son hideuse de trogne, d'enfant gâté, du chérubin surprotégé par sa mère, par sa grand-mère. Il était déjà aliéné, redoutant la tuberculose, mais pas la cirrhose. J'ai versé quelques larmes lorsque s'envola son âme, quand il reniait les armes sans jamais absorber de calme. C'était quand même mon vieux, même si c'était tout sauf un dieu, un envoyé des cieux, un homme pieux. Il n'était ni propre, encore moins sobre. Il n'avait pas le permis. Il ne savait que boire, encore et toujours boire. Jusqu'à l'Ali, vengeur les tréfonds de sa folie. Il fut hospitalisé en psychiatrie et se considéra en vacances, en complète impudence. Il n'aurait jamais dû être libéré. Il méritait d'être interné à Cadillac ou Montfavet, au plus profond d'une UMD. Étant plus jeune, il avait placardé une croix gammée au-dessus de son pucier. Il n'observait aucun jeune, il était tellement fou qu'il s'est cassé le genou volontairement, sciemment, cognant dans l'incoignure. Il ne ressentit nulle torture, ce fut une simple bavure contre le coin du mur. Il avait une voix monotone, même pas rogone, un ton monocorde, mais tout sauf atone. Je ne lui accorde nulle miséricorde, au printemps comme en automne, par l'abus d'alcool, déjà dès l'école, sans sniffer de colle. Je mourais de honte quand il gueulait comme un veau au milieu du monde. Il faisait son chaud en vieux sous l'eau. On n'allait pas à la mer ni à la montagne. J'allais chez ma grand-mère, j'étais libre comme l'air. J'étais heureux comme un minot intégrant l'AS Monaco. J'avais un cœur d'artichaut. On était mal fringués, on était mal chaussés. On ne se lavait pas tous les jours, mais il y avait de l'amour. Maman était cajoleuse, elle était douce et affectueuse. Henri Chéreau était dingue. Encore plus dingue qu'un touriste victime d'une dingue.